Пушарсенчен сыхланасси, хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси. Ҫак тата ытти ыйтӑва эрнекун правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ синкерлӗ лару-тӑрӑва асӑрхаттарас тата пӗтерес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫавна май пӗлӳ ҫурчӗсем 146 пин ытла ачана йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Анчах пур ҫӗрте те тӗплӗ юсав ӗҫӗсем вӗҫленмен-ха. Ҫак шутра республикӑри 17 шкул. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗсене туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Етӗрнери 3-мӗш шкул вара раштав уйӑхӗнче ҫеҫ хатӗр пулӗ. Унччен 5-11-мӗш классенчи 3179 ача дистанци мелӗпе пӗлӳ пухӗҫ. Вӗрентӳ заведенийӗсенче пушар тата террор хӑрушсӑрлӑхӗ малти вырӑнта пулмалла. Хальлӗхе республикӑри 13 объектра ҫитменлӗхсем пур. Тӗплӗ юсав ирттернӗ хыҫҫӑн та хӑш-пӗр шкулсенче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвне хирӗҫлекен тӗслӗхсем пуррине палӑртрӗҫ ларура. Сивӗ кунсем те алӑкран шаккаҫҫӗ. Апла пулсан хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пирки те шухӑшламалла. Хальлӗхе объектсенчен 85 проценчӗ хӗле кӗтсе илме хатӗр. Вӑрнар тата Ҫӗрпӳ районӗсенче ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗррине палӑртакан паспорт ыйтӑвӗсене татса паман. Ку енӗпе ҫитменлӗхе ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермеллине палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Пухӑннисем хӗрлӗ автан алхасни пирки те чарӑнса тӑчӗҫ. Кӑҫал 1106 пушар тухнӑ. Вӗсенчен 30 ытла проценчӗ типӗ курӑк тата ҫӳп-ҫап ҫунтарнине пула. Ялта ҫак ыйтӑва пушшех те мала кӑлармалла. Мӗншӗн тесен пушарсен ытларах пайӗ унта тухать. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков.